Adorang so upang iduhami si pangidon nami dohonon nami doaman takas do ito padebata jol may sumatu rupana sumatu pangalahona alay makasurungan doamang sa luhut na tinopay iliyan do katalenta ima nalahu mangulahor lomo na rehana ala di takas do hubiyo hami hamo amang pate nami pate parmusik pate pargosi na boy pasahaton ay luwag tamat na debata upasahat namin iso namang napurat tiar asa takasa mang tiar panggabi at tiar pahurasan nalakon si pitawon namin siya kamu ang pade namin na boy huwataw kami amang gabi sa oras amang pade namin pade naman o ino na tuwa-tuwa mo pa petaluto siya gadu-gadu ang noruma ikon kote berbaduna buwa be adat naburuk ala nung ngaro zaman nabaru alayan do sopa huwase iko sahat do mata debata na martua mula jadi ala nang bueton nami maulaon dua ni ulaon nami ditiktion dinang sahat pasu-pasu ni debata ojak di gereja sitasi batu bolonon markite na posona malimna imana ni uluhon ya bata pikaris episkopal Pastor Ambrosius na ingulanon rapdohon agka rombongan na amang pade nami pade namano asa ang giat sa luhud at dorang sa huliat to kami inauli hinadengkan panggabihan ni amang dohonon namin no tuhamu amang alahamuno na buhay pangadualon nami markitehon ada niyo punta si jolo-jolo tubu at to amang asa ko hidamang majo ruhut di pangwalam ni dalan namin pa sa hatol sopa tuamat na dibata bay namang sa takas sa tangyaw kami jalahot kami dinganan namin bay namang ruhuti majo ulaw namin on gado nung gabi amang pade nami pade namaro opu nami na jolo ipasangap do debata markite batara guru batara sori do batara bulan alay di jumpa jamas saudarion ananung maritongos debata Tuhan Yesus Kristus anak nai nasasada itu portibion di patipul huriaino asangapon hagabew ni iko pasahaton itu nomor 2 debata iba debata ama debata anak debata to dibaria ada niya mga sa tahanan jom dia dopan di debata markite udaon pangopoyo di bagas corot majamang sopre legere namin tu debata sa tulisan Mau lihat amang lahu paturusun
Berita na ulit luhat na Jesus tukot dibiyon. Dito mos debatado jala dipilih dua kapostel lain. Ima naong gabi martir. Naong gabi marluja-luja na sida. Asang iya ripas sudi huriay. Laho pasal tolong mariwan debata. Atau amang bajo godang sopan nami. Tu amata. Sudi akan nong menjuluan hami. Ima apostel do akan nabadia. Pai nama takas pai. Mau lihat mamang nung adi beda mangido do behami asa bay lompo sobanami tua mata paus doho aka jajaran na satu pangulan di Korea ada sigiro menugu do bohami di portivion asang dia sahat tami tuna pinaksitane ima amata debata tuha boduan nama notong baik nama godang tua mata paus doho amata uskup pastor jaran berawati do sudah nggak pangulan di Korea na baik bang. Maulate mamang lumari beda mang pagidon nabi atau kasabo na uli ko na dingga namang beda mang ma godang tusi tuan na torok marhite-hite ido mang boy ribur ulaw non jara torok maribur kami laho pasaut ton sadun ulaw na pinasita ni panitiyon pa namang godang tusi tuan na torok sa luna. Asa siya jur mula-mula mang siya jur mula tokpa ay debatado per bulan jalahita sulu nate tinokpa alani amang asa hudu di kami mabuat tuloron baik damang majori kami godang mula-mula. Oleh nama anang pada maro hidup na tua-tua dak kani jabi-jabi jogba do pabukulan ungajuk pang nani salahat tabo na diluluan lugobi mai nasinita-sita ni paroki pangururan secara khusus sitasi batu boleron lunga ojak ison nungai gereja ni baru markitehot pasu-pasu ni mata di bata na pinatolkas ni amat tambalim ima amat tapikaris ko pastor nami atau mga sa mga liat nami sudah na sa tangiya pangiduan nampun na sa ni amat tambalim ni asa huliat to kami di pogo ni alaman ni gereja baik namang godang liat godang pagbabian godang pagorasan asa mga liat kami baik namang menurut saya ni kita pastor baik betul dari saya. pada dami asa usong bahami
mamang nami malim do pastor salu nama ananunga taruli hami kapas-pasuna di bagas tikyon ananya mang baju bang godang sopa godang hamalatio godang bang hidup pasu-pasu kamat tabali baik godang na hoti siya cover jodoh sampai dia ya langsung sopa pastor Maulate ma amang pade namin asa gianya jupang sama padon ini tua-tua asa firma boki bahul-bahul pasaloman asa firto dini umat sitasi batu bolunon laho mengulahon parhuriaon di tonga-tonga ni hutaon ananya mang nek Roma amat tapi kares do pastor da laho mga pehotangan mamasu-masu nasira
asang giat pasu-pasu nagok apetu nasida pai namang godang sabi-sabi asa roa mata pastor laho bagabi nasida doho mamohol pai asago saluhung namang bangido do behami to matari bata marhite hite uning-uning ang munaon asang giat niya namang dabo dihami siur ni binahan gabi na niula asabay no mo dihami mang gudang apagaga na lomak asang giat cupang sonatan ina tua-tua asa binangan si hoping tuwak kanitara bunga to sanggarap porit to sarna sa tua asa sinur dihami saluna gabi na niula jala bidang adaran pahapahanan lalaho si patupahnya kabona suhuton sipas-sipas ma sudah na tinggal di pangaratuan lumobi na tinggal di hutan tumpahon niya mata na mertua di bata alanya mah pajo di hanya mang kata kasih godang baga-baga na loma mamang ada nunggu sedih juga di dalam masa penghidupan kami atau kunjungi kami mamang gudang nami asa siap terbatio bang siap pengadaran baik damang masih tio-tio rosok mengapeo tua sahatan jadi sebenarnya udah dulu tujuan di ulang tahun dulu tiba musim nahok barga akapan aktion